Hey, jumpa lagi bersama kita di Griping Night. Oke teman-teman, kali ini saya ada di Bandung Timur ya, dan akan mencoba masuk ke rumah dukun beranak alias tempat aborsi. Konon di sini kejadiannya kurang lebih 10 tahun ke belakang ya. Dan di sini juga menurut warga sekitar kalau tiap malam suka ada suara tangisan bayi teman-teman. Oke, kita akan masuk ke rumah ke rumah emak Surti ya. Kita akan langsung ke lokasi. Patengnya terus ya di Griping Night. Check it out. Oke teman-teman, sekarang saya sudah masuk di area lokasinya ya. Dan ini banyak semak-semaknya, udah mirip kayak rumput odot teman-teman. Nah, ini lantai duanya ya. Ini rumahnya kelihatan sederhana minimalis, namun belakangnya masih ada lagi menurut warga juga teman-teman. Kita ke kiri ya. Oh, ini apa ini? Oh, masih lantai 2. Kita coba masuk ya. Permisi. Assalamualaikum. Oke ya, saya ambil senter dulu teman-teman. Oke. Halo, assalamualaikum. Oke. Ini adalah lantai dasarnya ya. Anjay. Ini udah dibalur sama debu-debu terbengkalai teman-teman. Debunya udah horor sekali ini. Ini apa ini ke kiri? Oh, ada jalan lagi ya. Kita nanti coba ke sana. Ini dapurnya juga, wah horor sekali, udah ambrol. Ini apa ini? Ada kamar, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Astaga. Anjay, ini udah kayak kandang homeless. Oke. Oh, udah horor sekali di sini. Oke, teman-teman. Inilah kondisi rumah Mak Surti. Ini ada jendela. Kita coba lihat, tengok ya. Halo. Oh, tembus ini. Oh, ini tembus ke jalan yang tadi yang ke sebelah kiri teman-teman. Oke. Ini 10 tahun, 15 tahun nih kejadiannya. Wah, mau masuk takut ada ular nih. Ada ular gibuk sama ular hijau, bahaya nih. Apalagi musim hujan kayak gini. Oke. Ini kita nanti ke lantai 2-nya ya, teman-teman. Oke, persis di sini nih, di belakang ini dikuburkan janin-janin aborsinya, teman-teman. Horor sekali ya. Dan praktek ini diketahui oleh warga sekitar dan diusirlah si Emas Surti ini dan dibawa ke pihak yang berwajib teman-teman. Oke, kita coba masuk ke lorong yang tadi ya. Ini kita coba cek view siangnya. Nanti kalau misalkan merinding kita akan coba malam ya. Wah, masih ada jukut odot nih. Wah, horor sekali teman-teman. Dan di sini ya persis
video kali ini. Oke, thank you udah join. Jangan lupa di subscribe, like, di komen. Oke, jumpa lagi bersama kita di Creeping Night. See you, bye.